No eran tontos, eran cimientos, no eran chistes, ni relleno, eran estructura y México se apoyó en ellos. Cantinflas, Tintán, Capulina, Clavillazo, Pedro Infante, Luis Aguilar, Fernando Soto, Mantequilla, Joaquín Pardavé, Manuel Medel, Jorge Reyes. No actuaban. Traducían el dolor, convertían el hambre en remate y hacían que el olvidado se sintiera visto. Hicieron reír a millones, llenaron salas, sostuvieron la época de oro como hombres alzando una catedral sonriendo, mientras les temblaban los brazos. Y cuando se apagaban las luces, bebían, no para festejar, para aguantar. Algunos no podían entrar al set sin una botella. Otros arrastraban líneas que antes dominaban, pero nadie gritaba ¡corte! La cámara seguía. El silencio pesaba más. Se rompían en los camerinos, se desplomaban detrás del maquillaje, y la industria filmaba hasta que el cuerpo se rendía. Después los borraba, sin medallas, sin escena final, solo la tecla Delete. Esto no es chisme, es deuda, es memoria, es verdad. Suscríbete si crees que el legado debe durar más que la risa. Comenta el nombre que el mundo borró, pero tú nunca olvidaste. Porque esta historia no comienza con su caída. Empieza con lo que no quisimos ver cuando aún sonreían. No eran payasos, eran monumentos. Hechos de silencio, pintados de alegría y rotos para protegernos sin pedir nada a cambio. Entraba a escena como una pregunta sin signo. Pantalones demasiado altos, voz demasiado rápida, manos dibujando espirales en el aire. No amenazaba, no seducía, confundía a propósito. Y en medio de esa confusión, algo se rompía. No actuaba de tonto. Escondía la brillantez debajo del tartamudeo. Cantinflas no hablaba como los demás se interrumpía. Discutía con fantasmas. Olvidaba lo que decía solo para decirlo mejor, sin decirlo del todo. El abogado del pobre, el payaso del barrio, el tonto que ponía nerviosos a los ministros y a pensar a los doctores. Era un espejo que el sistema no quería mirar. En un México amarrado por jerarquías, se atrevió a caminar torcido porque era el único camino recto. No luchaba contra el poder con golpes, lo hacía con sinsentidos. Y de alguna manera, el sinsentido tenía más sentido que los discursos que ridiculizaba. No era comediante, era un código, uno que hablaba a los rotos, a los mudos, a los cansados. Y por un momento, por una década, por una generación, los que no tenían escenario se sintieron parte de la escena. Cantinflas no pedía permiso. Entraba al cuadro, balbuceaba hasta que reías, y luego se quedaba completamente quieto hasta que entendías que ya no te reías. Estabas escuchando. Interpretaba al tonto. Pero nadie estudiaba más que él. Cada pausa era ensayada. Cada tropiezo, coreografiado. Cada chiste calculado como un relojero desarmando una bomba. Detrás del caos, Cantinflas era exactitud, obsesión, autocrítica feroz. No construía risas, construía un arma, un espejo tan torcido que hacía ver ridículo al poderoso sin nombrarlo jamás. Subió de las carpas al teatro, de las esquinas a las cenas presidenciales. Los líderes del mundo lo sonreían, pero ninguno sabía qué responderle. Hablaba por el pueblo, pero se sentaba con los reyes y no traicionó a ninguno. Nunca estuvo del todo cómodo en ningún salón, ni del todo élite, ni del todo pueblo. Existía en la grieta entre ambos mundos, un fantasma con bombín, un tonto en forma, un genio disfrazado. Le regaló al mundo un nuevo idioma hecho de evasión, ritmo y supervivencia. Pero el precio de estar en todas partes es no pertenecer a ninguna. Cuando el mundo empezó a llamarlo genio, él ya se estaba yendo. Y tal vez así lo quiso. Tal vez el hombre detrás del bigote nunca quiso ser visto, solo entendido. No era lento, no era torpe. Era demasiado rápido para el encuadre. Tintán no actuaba. Improvisaba, rimaba,
Rapeaba antes de que existiera el rap. Mientras otros hacían pausas, él saltaba la puntuación. Las palabras se volvían música. Los insultos, jazz. El Spanglish, poesía. No creció en estudios. Venía del puerto, de El Paso y Ciudad Juárez, donde los muchachos de frontera aprendían a sobrevivir con estilo. No intentaba verse elegante. Solo quería ser visto en un mundo que borraba a los suyos. Así que bailó. Se vestía como Harlem, hablaba como barrio, y se movía como un hombre que sabía que el ritmo era más fuerte que el dinero. Hacía de tonto, pero su comedia tenía reglas. Había que seguirle el paso. Había que escucharlo bien. Si parpadeabas, te perdías la verdad. Mientras otros hacían muecas, Tintán hacía metáforas. Mientras otros caían, él flotaba. Y mientras los críticos se burlaban de su jerga, el público lloraba cuando dejaba de cantar. Porque debajo de cada chiste había un beat. Y debajo de ese beat, el sonido de un hombre que se negó a desaparecer. Le dio ritmo a México y murió en silencio. El hombre que hablaba en bucles, cuyo idioma nunca tropezaba, terminó sin palabras. En sus últimos años, había hecho reír a millones, pero los estudios siguieron sin él. Su jerga era demasiado barrio, su humor demasiado caótico, su rostro fuera de época. No lo censuraron, lo abandonaron. No hubo giras de despedida, ni ovaciones finales. Salió del escenario y nadie lo siguió. El Rey Pachuco, el latido cultural de la frontera, murió como un susurro en una cantina llena de ruido. El cáncer se llevó el cuerpo. Pero el olvido, ese fue culpa de México. Lo llamaron vulgar. Dijeron que no era serio. No entendieron las metáforas y se burlaron del movimiento. Pero el barrio no lo olvidó. Los niños seguían vistiéndose como él. El ritmo quedó en el habla. Y en cada esquina donde el Spanglish respira, Tintán todavía canta. No era solo un payaso. Era un código en una cultura que nunca supo archivar el ritmo. Y cuando se fue, no se inclinó. Solo se detuvo a mitad de frase, esperando que alguien la terminara por él. Nunca besó a la chica. Nunca dijo una grosería. Nunca lanzó un golpe. Nunca tomó en pantalla. Nunca cruzó la línea. Y aún así, se convirtió en uno de los hombres más queridos en la historia de México. Capulina era el niño que nunca se cansó de fingir. Parpadeaba en vez de gritar. Tropezaba en vez de burlarse. Y sonreía en escenas donde otros habrían explotado. No era el payaso de la calle. Era el payaso de la sala donde las madres confiaban en él. Y los niños lo seguían como a un superhéroe sin peligro. No quería ser el héroe. No necesitaba ser el más listo. Solo quería proteger una cosa: la inocencia. En un mundo lleno de corrupción, él se mantuvo limpio. Sus enemigos eran malentendidos. Sus batallas consigo mismo. Y el remate siempre llegaba después de la caída. Vestía de blanco, no como disfraz, sino como código. El chiste nunca dolía. La risa nunca sangraba. Se negó a entretener a costa de la dignidad. Los críticos lo llamaban infantil, pero el país lo llamaba familia. Capulina no era solo para reír. Era un refugio, un mundo donde nadie gritaba, nadie seducía y nadie necesitaba crecer para sentirse a salvo. Era el chiste que los padres permitían, la risa que no ensuciaba. Capulina no solo eligió la inocencia, la defendió. En una época donde el cine empujaba hacia lo atrevido, él se mantuvo firme. Rechazó la vulgaridad, rechazó la malicia, rechazó incluso la sugerencia del daño. No quería ser moderno, quería ser seguro. Pero la pureza tiene precio. Los directores se burlaban de él. Los guionistas lo llamaban anticuado. Los comediantes jóvenes lo tachaban de reliquia. Él lo escuchó todo y nunca respondió. En lugar de eso, sonrió más. Tropezó más fuerte. Cayó para que los niños pudieran levantarse. Porque mientras otros buscaban aplausos, él protegía el silencio.
el silencio de los niños que miraban y de las madres que no se preocupaban. Cargó con la inocencia de México durante décadas, no porque fuera fácil, sino porque nadie más lo haría. Y cuando las modas se volvieron en su contra, no cambió. Se quedó ahí, vestido de blanco, recibiendo un pastelazo en la cara y sonriendo como si aún importara. Capulina nunca levantó la voz, nunca buscó polémica, simplemente la sobrevivió. Porque cuando los programas terminaron y los actores envejecieron, los niños lo recordaban. Y quizás eso era todo lo que quería. No fama, no genio, solo ser el que hizo posible reír sin culpa. No susurraba, no conquistaba, no explicaba. Clavillazo gritaba, entraba como una explosión, todo brazos, todo ojos. Una voz que rompía techos y una cara que ya no recordaba el silencio. El público se reía antes de que hablara. Ya era caos, saco enorme, gestos más grandes, una frase que temblaba en las paredes. Pura vida. No parecía estrella. Parecía un hombre que se metió al set por error y se quedó porque la gente aplaudió. Pero Clavillazo sabía lo que hacía. Cada movimiento era medido. Cada error tenía encuadre. Cada grito tenía dirección. No estaba perdido. Estaba al mando. Gritaba porque funcionaba. Porque al hombre callado nadie lo escuchaba. Porque México era ruido y el dolor resonaba más cuando se disfrazaba de escándalo. Su comedia era frenética, pero nunca descuidada. Entraba a escena como un hombre persiguiendo algo que nunca iba a alcanzar, y el público corría con él. ¿Pero qué perseguía? Quizás dignidad, quizás amor, quizás ese momento en que la cámara dejara de reír y por fin lo mirara a los ojos. Siguió gritando, aunque el público se hiciera más pequeño, aunque los guionistas se quedaran sin ideas, aunque el reflector parpadeara. Siguió gritando, porque el silencio lo aterraba. Había construido su carrera con volumen, pero el verdadero sonido que lo perseguía era la ausencia. Sin aplausos, sin ofertas, sin próxima escena. Clavillazo no sabía susurrar, ni en el arte, ni en la vida. Así que gritó hasta que la voz se le rompió, hasta que se secaron los sets, hasta que el teléfono dejó de sonar, y aún así seguía apareciendo. En foros pequeños, en teatros medio vacíos, en un México que ya se había ido sin despedirse. Dijeron que su estilo era anticuado, que la nueva comedia era más lista, más sutil, más irónica. Pero Clavillazo nunca fue irónico. Cada caída era sincera, cada tropiezo real, cada grito necesario. No se burlaba de nada, suplicaba. Y cuando llegó el final, no fue cinematográfico, sin monólogo final, sin caída de telón. Solo un hombre que gritó durante décadas y aún se preguntaba si alguien lo había escuchado. No nació para que se rieran de él, pero interpretó al tonto mejor que nadie. Pedro Infante no era el payaso de la calle. Era el charro dorado que caía demasiado rápido, amaba demasiado fuerte y cantaba como si eso pudiera salvarlo. No era tonto, solo inocente en el peor sentido. El hombre que creía en el amor, incluso cuando el guión pedía que lo perdiera. Lloraba en pantalla sin vergüenza. Suplicaba con la mirada. Pedía con la voz. Interpretaba al macho que no sabía cómo conservar a una mujer, al amigo que llegaba tarde, al esposo que bebía demasiado, pero amaba con lo poco que le quedaba. Y México lo perdonaba una y otra vez, porque cuando perdía se parecía a nosotros. Le dio ternura al mito del charro. Rompió el estereotipo del hombre que nunca pide perdón. Pedro no peleaba con golpes, peleaba con canciones, con miradas, con caídas que dolían más que cualquier guión. La cámara lo adoraba, pero los papeles lo seguían rompiendo. Lo encasillaron como el tonto noble, y él lo hizo real porque tal vez, en el fondo, sí era ese hombre. Era la voz de la nación. Pero nadie preguntó si tenía una propia. Pedro Infante no actuaba. Cargaba, absorbía,
se convertía en todo lo que México necesitaba que fuera menos en hombre. El hijo perfecto, el esposo frágil, el herido que aún sonreía, y cuando el director gritaba «¡Corte!», la tristeza se quedaba. Bebía, no como ritual sino como desahogo, no en cantinas, no en alfombras rojas, en camerinos que olían a loción y colonia, donde nadie tocaba la puerta, pero todos sabían. Le decían alcohólico funcional, pero la verdad era peor. Era un hombre vaciado por su propia leyenda. Filmaba hasta que la voz se le quebraba. Cantaba hasta quedarse sin aire. Pilotaba para huir del suelo, no porque amara volar, sino porque aquí abajo ya nada se sentía libre. Y entonces cayó. No solo del cielo, sino de ese lugar donde ningún hombre puede durar. El sitio donde todos te aman y nadie te conoce. Pedro Infante no murió como estrella. Murió como espejo lleno de sueños ajenos y sin espacio para reflejar los suyos. Antes de que las estrellas tuvieran brillo, antes de que el sonido tuviera ritmo, hubo dos hombres que construyeron el cimiento. Joaquín Pardavé, Manuel Medel. Uno escribía el silencio como poesía, el otro lo rompía con el gesto exacto. Pardavé no solo actuaba, creaba, escribía, dirigía, hablaba en párrafos mientras otros apenas respiraban. Era el tonto elegante el que nunca callaba, porque callar era pensar, y pensar era romperse. Sus personajes eran absurdos, pero sus guiones eran pistolas cargadas envueltas en farsa. No era estruendoso, era profundo, y por eso lo olvidaron. Medel vino aún antes, hacía reír cuando todavía no se podía oír. Su ritmo no necesitaba sonido, su rostro lo decía todo: sorpresa, vergüenza, culpa, asombro. Era el arte de reaccionar, un espejo en movimiento, el hombre que hacía sentir al público antes de que supieran por qué. Pero la era pasó demasiado rápido. Cuando llegó el color, desaparecieron. Cuando rostros nuevos tomaron el cuadro, los sacaron del mismo guión que ellos ayudaron a escribir. No hay estatuas, ni especiales en streaming, ni clips virales. Solo unos cuantos rollos y nombres borrosos en los créditos. Pero si miras con cuidado a cada hombre gracioso que vino después, verás el caos de Pardavé. Sentirás el tiempo de Medel. Dos fantasmas, aún actuando desde las sombras de la fama moderna. Nunca fue el protagonista. No se quedaba con la chica. Su nombre aparecía en segundo lugar, o en tercero, o ni siquiera salía. Y aún así, siempre lo recordabas. Fernando Soto, mejor conocido como Mantequilla, no era vistoso. Era fricción. El mejor amigo que interrumpía. El asistente nervioso. El hombre en el lugar equivocado en el momento perfecto. Dominaba la pausa, la mirada incómoda, el silencio que hacía el diálogo más gracioso que cualquier chiste. Mientras otros perseguían la carcajada, él la esperaba. No robaba el foco, lo contagiaba. Y cuando la escena terminaba, no podías imaginarla sin él. No era el héroe, pero hacía que el héroe funcionara. No era el chiste, pero hacía que todos los chistes cayeran bien. Y mientras otros se perdían en sus personajes, Mantequilla era el pegamento. Trabajó sin parar, en silencio. Casi nunca encabezó. Casi nunca fue celebrado. Pero a través de décadas, géneros y generaciones, se volvió uno de los rostros más reconocibles del cine mexicano. No por sobresalir, sino por estar cerca de quienes se alzaban. Tenía el rostro de un protagonista, pero nunca el papel. Jorge Reyes entraba en cada escena como si fuera a ganar y tropezaba con la trama. Interpretaba al tonto romántico, el elegante que no entendía, el hombre guapo que nunca captaba el momento. El público se reía porque lo reconocía no como payaso, sino como alguien que quería hacer bien y fallaba de todos modos. No era torpe, estaba desfasado, siempre un paso fuera de ritmo, siempre respondiendo lo que nadie preguntó, siempre llegando cuando la escena ya había cambiado. Pero sonreía, y México lo perdonaba, porque Jorge Reyes
representaba el sueño que se veía perfecto, pero nunca aterrizaba del todo. No era comediante, pero sabía perder con estilo. No era trágico, pero había una soledad en su ritmo, ese tipo de timing que solo funciona cuando estás destinado a quedarte atrás. Desapareció de la historia en silencio, sin escándalo, sin caída, solo ausencia. Pero para quienes lo recuerdan, fue el tonto que nos hizo entender que verse bien no era suficiente. No intentaban ser graciosos, intentaban salvarnos del hambre, de la vergüenza, del silencio. Actuaban como tontos para que el público se sintiera rey. Tropezaban para que el país se mantuviera en pie. No eran ingenuos, conocían las reglas, sabían que la risa sanaba, pero no protegía, que el aplauso era breve, que la comedia nunca se llamaba arte, solo entretenimiento, y aún así lo dieron todo. Recordamos las frases, los ojos abiertos, los trajes estrafalarios, las líneas finales. Pero lo que rara vez recordamos es lo que costaba, las horas, la humillación, el modo en que su genialidad fue tratada como suerte. No eran tontos, eran traductores de una nación herida. Y cuando cayeron, México rió más fuerte porque, en el fondo, dolía saber que se estaban cayendo por nosotros. Di sus nombres no como datos, sino como oración. Cantinflas, Tin, Tan, Capulina, Clavillazo, Pedro, Pardavé, Medel, Mantequilla, Jorge. No eran actores, ni chistes, eran ecos. Aún viven en cada frase que repetimos, en cada niño que se cae a propósito, en cada adulto que llora en silencio después de reír demasiado. Nos dieron risa en un país que a veces la olvidaba. Y nosotros les pagamos con silencio, sin estatuas, sin pantallas, sin créditos. Pero la memoria suena más fuerte que el aplauso. Y esta noche, si cierras los ojos el tiempo suficiente, los volverás a escuchar. Cayendo, bailando, pausando, sonriendo, como si la escena nunca terminara, como si el chiste aún estuviera cayendo, como si todavía intentaran decirnos algo. Nos lo dieron todo, sus cuerpos, sus voces, su ritmo, su dignidad. Nos dieron permiso de reír cuando no podíamos darnos el lujo de llorar. Y a cambio, los llamamos payasos. Los archivamos como comedia. Ignoramos el dolor detrás del chiste. Pero no eran payasos, eran arquitectos. De la alegría, del escape, de la memoria nacional. Y mientras otros exigían ser tomados en serio, ellos eligieron ser tomados a la ligera para que el peso no nos destruyera. Esto no era un género, era un sacrificio. Y ahora que ya no están, lo que queda no es el ruido, sino el silencio que dejaron. Comenta el nombre que el mundo olvidó, pero tú jamás. Suscríbete si crees que la risa también merece un monumento. Porque nunca fueron tontos, fueron escudos, y se rompieron para que nosotros no tuviéramos que hacerlo.